Lɛac, yid-wen Farid Ayt Ɛli Saɛid. Aselway n tegduda yemlal ass-agi aselway n useqqamu n ccura n tmurt n Sɛudiya. Asnerni n lemɛawna n lɛesker d laman gar Lezzayer d Lurdun d iswi n temlilit ass-agi gar lǧiniral n lɛesker n tmurt-nneɣ Saɛid Cengriḥa d umtil-is n tmurt n Lurdun. Lezzayer tewwet-d ass-agi di tuccḍa yakk d tkerkas umaray amatu n tiddukla n Lmeɣreb ameqqran. Asebded n tseqqamut taɣelnawt i useḥbiber ɣef leɣwabi si tmes si tallit unebdu-yaki n useggas 2023. Ddaw leɛnaya n Sudan n wadda, sin idisan yettemxaṣamen di Sudan xebbren-d ad ḥebsen amenɣi si lexmis-agi zdat-neɣ. Ddabex uḍar, tabuqalt n la CAN n trebbuyaɛ ddaw 17 iseggasen di tuffɣa-ines tis snat, lexsara ẓẓayen i terbaɛt tazzayrit. Azul merra fell-awen. Aselway n tegduda yemlal ass-agi aselway n useqqamu n ccura n Sɛudiya Ɛebdullah ben Muḥemmed Ibrahim Ali Ccix, i yellan di tirza n xemsa wussan ɣer tmurt-nneɣ. Deg wawal-is i tɣamsa, aselway n useqqamu n ccura n Sɛudiya yebder-d isurifen d ccɣel i texdem Lezzayer i lfayda n temsal iceɣben timura taɛrabin ɣef uqerru-nsen tamsalt n Palestin, yebder-d daɣen lxedma tamcarekt i yellan gar Lezzayer d Sɛudiya. المملكة العربية السعودية والجزائر. Sɛudiya d Lezzayer gar tmura timezwura anda i d-tella lemɛawna lqayen gar-asent di yakk iḥricen. D lwajeb fell-aneɣ ass-agi akken ad nesnerni lemɛawna-agi wakken ad tewweḍ s aswir ilaqen. Am wakken cekreɣ aselway n tegduda ɣef lmeǧhud meqqren txeddem Lezzayer di ibeddi-ines ɣer tama n Falasṭin, taluft n yakk timura taɛrabin, d ibeddi n Lezzayer daɣen ɣer tama n Sɛudiya deg waṭas n tmuɣliwin d temsal. العديد من هذه الجوانب. Lemɛawna n lɛesker gar Lezzayer d Lurdun d usejhed-ines yella-d ccwar fell-as ass-agi lawan n temlilit i d-yesnejmaɛen lǧiniral n lɛesker n tmurt-nneɣ Saɛid Cengriḥa d umtil-is n tmurt n Lurdun, lǧiniral major Yusef Aḥmed Lḥamita. Timlilit d tagnit ihi i umuqel di merra timsal n laman iceɣben timura taɛrabin d lberr n Lifriqiya, d ccwar iǧehden i ilaqen ad yili ɣef temsal-agi gar Lezzayer d Lurdun, i yenna lǧiniral Saɛid Cengriḥa. إنني على قناعة بأن مواجهة مختلف التهديدات يتعين أن يكون محل تشاور وطيد وإقامة تعاون عسكري أمني متنوع ومفيد لجميع الأطراف الجهوية الفاعلة، تطبعه الموضوعية والصراحة، ويغلب المقاربات الوطنية والجهوية. في هذا الصدد، لا يسعني إلا أن أنوه بعلاقات التعاون العسكري الثنائي بين بلدينا التي يطبعها التفاهم المتبادل وتتجسد من خلال مجالات عدة، كل ذلك وفقا للإرادة العازمة التي تحدو السلطات العليا للبلدين. D anebdu ara d-iteddun, ilaq aqabel d ibeddi mgal times i yettḍurrun mkul seggas, acḥal i yeṭṭaren n leɣwabi u tessegray-d lexsarat i tfellaḥt n tmurt-nneɣ. Ass-agi, asbeddi n yiwet n tseqqamut taɣelnawt i useḥbiber ɣef leɣwabi n tmurt-nneɣ s lxedma tamcarekt gar weɣlif n lumur n daxel d weɣlif n tfellaḥt. Ttfaṣil Brahim Ɛeṭṭafi. 17 n melyar lexsayer n lemḍerrat n tmes i teẓru Lezzayer di snat iseggasen i d-yemḍen di zzerɛ akked lḥiwan, bac ur yettɛawad ccmata yenṣaren. Ddawlet attan tessers lleǧnet n useḥfeḍ n Iroyal bac ad syur lexdemt n useḥfeḍ s usersi kul ttawilat ilezmen. Lewzir daxel Ibrahim Merrad iwekked belli aseggas-u ddawlet attan tessers ttawilat d ijdiden deg tmurt akked ajenna bac ad sfeqden raqben wasexsi n imsi fi lḥalt i d-hekker. المخطط على مستوى كل ولاية ألزمناهم بقيام ببعض من الأعمال التي من شأنها أن تساهم في الحد من هذه الحرائق ومحاربتها عند نشوبها، كإنشاء أحواض مائية تستغل أثناء نشوب الحرائق كمصدر للمياه لتزويد معدات التدخل البرية والجوية، انطلاق الأشغال على مهابط على مستوى 10 ولايات، ويرتقب استلامها قبل نهاية جوان لهذه السنة. Lewzir daxel Ibrahim Merrad iwekked belli ddawlet attan tesseɣ rebɛa n labiwat yict attan qrib ah wejdeḥ lmank, iwekked belli ttawilat n ddrun ahnayen ḥeḍren aseggas ufuɛsi deg durar. السيد رئيس الجمهورية أعطى تعليمات حتى نقحم قطاع وزارة الاقتصاد start-up، يعني باش يكون تفكير ممكن استعمال الدرون في المناطق الغابية، ويحرص كثيرا على أن تكون العملية هذه في هذه السنة إن شاء الله. أنا كانت فيه مساعي جد حثيثة لاقتناء أربع طائرات، la commande تمت. Bezziyat n 15000 n wudmawen s israbsen islaken, ahnayen aya tfennas s usrabes n les gendarmes s usersi 22 n labiwat n hélicoptère. الحماية المدنية فيه تسخير تاع 765 وحدة تدخل و65 رتل متنقل، تجنيد كذلك 15000 عون موزعين على 505 وحدة للحماية المدنية. مصالح قيادة الدرك الوطني أبدت جاهزيتها هذه السنة على مرافقتنا من خلال 22 طائرة هليكوبتر. Luzara n daxel s lemɛawna n luzara n tfellaḥt ahnayen kemmlen lfurẓam ibriden deg durar bac ur yettili celk iɛewwiqen deg sexsiyen n tmessi. Istraṭiji tessers ddewlet aseggas wa ttina hedmen bac ur yettili lemḍerrat i yenṣaren deg iseggasen ineggura. Lezzayer txeddem i unegmu d usnerni n ṣṣehd atrar, ṣṣehd zeddigen, ladɣa deg wayen yeɛnan asufeɣ n trisiti. Ayaki yenna-t-id ass-agi Ɛebdelkrim Ɛwisi, amaray amatu deg uɣlif n ṣṣehd, yenna-d ayaki ass-agi ar taggara n wahil beddemma n tiddukla n l'Europe, ahil n lemɛawna i lfayda n uḥric n ṣṣehd atrar di Lezzayer. Ad s-d-nsel deg umikru n Kahina Aberdac. تسعى الجزائر جاهدة إلى تطوير Lezzayer txeddem i useǧhed d usnerni di ttawilat i tesɛa deg uḥric n ṣṣehd, i wakken ad teqqim d tamurt i yesnuzuyen s waṭas ɣer tmura n lberrani, ad teqqim deg umkan i teṭṭef. Nekni nettak afud i usefti di tmura n l'Europe deg isenfaren ara d-yilin yid-neɣ, ara d-yeglun s lfayda meqqren. Nxeddem i wakken ad nesseqdec tiknuluǧya atrar d akwen d aselmed i wakken ad yili ṣṣenɛa di tmurt-nneɣ d kra n lḥerǧ deg uḥric n ṣṣehd amaynut. لا سيما في مجال الطاقة المتجددة. Sonelgaz tebda tettemcawar yakk d tkebbanit n trisiti Vijay n tmurt n Lhend, wayaki i tulya n yiwen n lluzin deg Ɛeẓẓugen di Tizi Wezzu. Lluzin-agi ara d-issufuɣen les transformateurs meqqren ara yenzen ɣer lberrani. Timlilit n ccwar tella-d ass-agi gar l-PDG n Sonelgaz yakk d umtil-is n tkebbanit Vijay n tmurt n Lhend. L'AADL, timezduɣin n l'AADL yakk d leṣnaf nniḍen, atah ad yili wefraq-nsent ilmend n lficṭa n tmunent n tmurt yakk d umenzu n novembre i d-iteddun, i d-ixebber ass-agi uneɣlaf n tmezduɣt Ṭareq Belɛaribi, lawan n yiwet n temlilit yesnejmaɛ-d imḍebbren n l'AADL yakk d l'OPGI, u yesmekta-d belli di 3 iseggasen-agi ineggura, ikter n 900000 n tmezduɣin i yettwaferqen di tmurt-nneɣ. Ad s-d-nsel, isteqsa-t Muḥemmed Ɛmer. القطاع عرف وتيرة جد. Aḥric-agi n tmezduɣt yettunefk-as wafud. Nefreq 920000 n tmezduɣin di 3 iseggasen iɛeddan. Aṭas i nefreq di 2022. Yewwi-d fell-aneɣ ad nexdem akter di leḥsabat ideg nwala, nufa-d tura 123130 n tmezduɣin n l'AADL yettili-d lebni-nsent alarmi d taggara n décembre 2022. 81238 n tmezduɣin yettkemmil lebni-nsent. Akka tura timezduɣin ḥebsen lecɣal deg-sent, nesɛa 13000, tid mazal ur nebda ara lebni-nsent, 28900 n tmezduɣin. 28829 وحدة. Awelleh si tura inelmaden ara yesɛeddin le bac ɣer leṣnaf n leqraya izemren ad ḍefren di tseddawiyin neɣ di lakulat n uselmed n lḥirfat, am akken daɣen llant les spécialités nniḍen deg yidles yakk d tẓuri. Timlilit beddemma ass-agi di lburj n yidles Mufdi Zakariya s lmendad uneɣlaf n leqraya Ɛebdelḥakim Belɛabed, isteqsa-t Ḥakim Ṭamani. التي ترمي إلى تحسين Timlilit-agi iswi-ines d aḥesses d uwelleh i inelmaden ara yesɛeddin akayad n lbak ɣef les spécialités timaynutin ara afen ssma deg uḥric n leqraya ɛlayen d win ukewwen d win n yidles. اليوم ركزنا على كل ما هو Wass-agi nefka azal i wayen icudden ɣer tẓuri, ma teẓram d akken qqaren-tt inelmaden aseggas-agi, wayagi s lemɛawna n uḥric n ttrebga d win n yidles, u yusa-d s ṛṛay n uselway n tegduda, wi d-iddan deg wahil n lḥukuma. تكريسا لبرنامج السيد رئيس الجمهورية ومخطط عمل الحكومة. Lezzayer txeddem i ureṣṣi n lehna d laman di tmurt n Lmali, i yenna lemqeddem n Lezzayer di Bamako, Riyac Lḥawas, deg wawal-is i tɣamsa di Bamako, yenna Lezzayer txeddem i wakken merra idisan i yestenyan lɛeqd n lehna d lemṣalḥa i d-yufraren seg usurif n lemcawrat n Lezzayer. Lezzayer txeddem akka akken lɛeqd-agi ad yili useddu-ines s tin n lefɛayel deg wannar di tmurt n Lmali. Aɣlif n lumur n berra n tmurt-nneɣ yewwet-d ass-agi di tuccḍa d tkerkas umaray amatu n tiddukla n Lmeɣreb ameqqran. Win yettmeslayen s isem n uɣlif n lumur n berra n tmurt-nneɣ yesmekta-d belli amaray amatu n l'UMA, lemmer d lebɣi, yessuli lkalafa-ines, ur ilaq ara ad d-yemmeslay s isem n l'UMA. Acu kan, mazal-it yettkemmil di lefɛayel-ines d tkerkas-ines, yesseɣlaḍ u yebɣa ad isbib ɣef Lezzayer ssebba n uḥbas iḥebsen leqdic akked lecɣal n tiddukla n Lmeɣreb ameqqran. Win yettmeslayen s isem n uɣlif n lumur n berra n tmurt-nneɣ yenna belli Lezzayer leɛmer i tessuter akken ad yili useḥbes n leqdic n tisudda n Lmeɣreb ameqqran. Muḥemmed Buslimani, aneɣlaf isallen, ass-agi lawan n tedwilt ukewwen i lfayda n tɣamsa électronique n tmurt-nneɣ, ibder-d lqima i tesɛa tɣamsa-yagi i wakken ad tḥudd ɣef tmurt-nneɣ, wa tbedd mgal idisan i yesseɣlaḍen u ssebganen-d taɛdawt i sɛan i Lezzayer. Ad nsel i Muḥemmed Buslimani. أود أن أؤكد أننا نعول Nekni ass-a nettkel aṭas ɣef tɣamsa électronique i wakken ad texdem ddur-is akken ilaq ɣer tama n tɣamsa yettwarun akked tɣamsa n ṛṛadyu d tilivizyu. Ad ḥarben ɣef tmurt-nneɣ, u ad qablen idisan i d-yekkaten u i d-yeskiddiben ɣef Lezzayer, u ad ttekkin deg usurif n lebni n Lezzayer tajdidt. التي تستهدف بلادنا. Isallen n lberrani, Sudan, imenɣiyen ttkemmilen s lǧehd di Sudan, di lawan di liḥala d imezdaɣ tessexwaf s waṭas. Acu kan asirem yuɣal-d mbeɛd imi Sudan n wadda txebber-d ɣef wakken sin idisan di Sudan qeblen ad ḥebsen amenɣi si lexmis-agi zdat-neɣ i lmudda n ssmana. Aselway n Sudan n wadda, Salva Kiir, netta yenna ilaq ad tettufaras tegnit-agi u sin idisan ad qqimen ɣer ṭṭabla n lemcawrat. Tidukliwin tijemmuyaɛ n Fransa i yeddan akked umennuɣ n ugdud aṣeḥrawi wtent-d di nniḍam n Lmerruk i iḥerrmen ɣef tdukliwin, ibugaṭuten, imesǧernanen d iberlamaniyen iberraniyen, tḥerrem fell-asen ad rzun ɣer wakal aṣeḥrawi i yellan ddaw tecḍaḍt n Lmerruk, u ad walin amek-itt liḥala n yizerfan n umdan deg wakal aṣeḥrawi yettwaṭṭfen. Tamettant ass-agi n yiwen ufalesṭini di lḥebs n Isṛayil, Xaṭer Ɛednan, 44 iseggasen, i yemmuten mbeɛd imi yella yeḥbes ɣef lmakla 87 n wussan ayagi. Tajmaɛt n tmura taɛrabin tewwet-d deg ustehzi ɣef ṣṣeḥḥa ifalesṭiniyen di leḥbus n Isṛayil, u tessuter si lejnas ad d-gren afus i wakken ad rren talast i lejrimat n Isṛayil. Newweḍ-d ɣer waddal, yid-neɣ Masiba Nasri, tabuqalt n la CAN n trebbuyaɛ ddaw 17 iseggasen, di tuffɣa-ines tis snat, tarbaɛt taɣelnawt texser u lexsara ẓẓayen zdat n Sinigal. Mselxir Farida, mselxir merra fell-awen. Akka lexsara ẓẓayen ass-agi tarbaɛt taɣelnawt warent-as aṭas n lumur, tufa aṭas uguren zdat n terbaɛt ijehden n Sinigal, i s-d-iwwin tlata n yiswiyen ɣer ulac. Asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt Arezqi Remman yerra lexsara ar lǧehd yesɛan imyurar n Sinigal, d ayen i yeǧǧan imyurar-nneɣ ur ssawḍen ara i wakken ad d-ssufɣen ddabex. Ad nsel, iseqsa-t Murad Leḥlah. Le premier rideau اللي كانوا فيه ست لاعبين اللي كانوا يضغطوا على الفريق تاعنا. هذاك الشيء اللاعب اللي حطيناه في هذاك المركز، يعني، ما كانش يستغل هذوك الكرات بصفة جيدة واحدة، وزيد اندفاع البدني تاع الفريق الخصم هي اللي خلاتنا ماشي تراجعنا للوراء، لا، لعبنا كرة اللي ما في نلعبوها، ولكن un cadet كي يلعب contre un senior يقدر يخرج الكرة؟ Très difficile. Donc مانيش نقول باللي c'est des seniors، ولكن la morphologie تاعهم عندهم morphologie تاع فرق كبير، فرق شاسع في البنية المورفولوجية، فرق شاسع في القوة البدنية. هذاك الشيء اللي صنع الفرق اللي ما خلاتناش نلعبوا كرة تاعنا. I temlilit tis snat n tseqqamut-agi n Lezzayer i yeskullin zgelli kan Lkungu d la Somalie, kfan s umɛadal s 1 ɣer 1, s wakka amyezwar Senegal tamezwarut tɛedda dayen s aḥric wis rebɛa, amḥezwar ad iqqim gar Lezzayer tis snat s tlata tneqqiḍin, Ṣumal d Lkungu tineggura s yiwet n tneqqiḍt kan, amɛadal kan. Ad smektiɣ ad iqid Lezzayer i wakken ad tɛeddi s aḥric i d-iteddun. Urar ad ikemmel di tseqqamut-agi tamezwarut ass n lǧemɛa-yagi zdat-neɣ f 8 n yiḍ, Lezzayer zdat n Lkungu deg wannar Nelson Mandela n Berraqi, deg wannar n Cahid Ḥemlawi n Qsenṭina, Ṣumal ad tqabel Senegal. Azekka d ass wis sin n tbuqalt-agi n Tefriqt seddaw n 17 iseggasen, urar ad yili di tseqqamut tis snat deg wannar n Qsenṭina. Lwelha ad tezzi ar snat tirbuyaɛ i ixesren timlilit-nsent timezwura, la Zambie Tefriqt n Wadda f 8 n yiḍ, uqbel is f 5 Nigeria ad tqabel Lmerruk. Dima di ddabex uḍar, la Ligue taɣelnawt tefka-d lweqt i ad ilint snat n temlilin yettwexxren lǧemɛa-yagi zdat-neɣ, CRB ad tmager l'Entente n Sṭif 4 n tmeddit deg wannar n 20 août, JSK l'USMA deg wannar umenzu n novembre f 6 n tmeddit. Di l'athlétisme, tilɣa n ddunit tettkemmil di la Zambie ɣer imecṭaḥ. Azzayri Kucari Yanis iḥella-d ciɛ lbronze di ṣṣenf n triple saut. Ad nsali s la boxe, tilɣa n ddunit ad d-ittilin di Ouzbékistan. Azzayri Yunes Nemouchi yeffeɣ seg uḥric amezwaru di lmizan 80 les kilogrammes, mbeɛd mi yexser zdat n Yolo Shafsi Ouzbékistan s 5 ɣer ulac. Azekka ad ikemmel wurar deg uḥric-agi amezwaru, sin Izzayriyen nniḍen deg wahil, Yusef Islam Yaɛic di lmizan seddaw 71 les kilogrammes, ma yella di lmizan seddaw 67 les kilogrammes, Karamu Cemseddin ad ikcem daɣen deg wurar. Tanemmirt Masifa Nasri. S wadda i d-newweḍ ɣer taggara n waɣmis-nneɣ ɣef 11:16 n ddqayeq, asufa yezga-d lmendad fell-as iḍ-agi Rafiq. Issan n ttnaṣfa n yiḍ ad d-yuɣal ɣur-wen Yusuf Fulman, liḥala n tegnawt. Ad ken-ǧǧeɣ akked Fayza Ayt Muxtar, qqimet di laman.